Kardom, kadokave aphan sitame, la neli YouTube channel nanglangdun arat do-an aphan sitame. Lasi nanglitum neliphan anuttin sitame nangkarju do, la choi ador ko-an ma pu, lapen diya tha nanglitum neliphan comment along nangkarjudun ason, comment nang reply dun apor avedet titi, lasi nanglitum aphan sitame diya chohanglo. Lapen nanglitum sitame ning oi-edetji aphansi ning thelo det kadokave atum sitame. Lapen neli video nangkelangdun ansi nanglangdunji aphansi choningrilo det ho. Lasi neli thanpo, neli Facebook page, Prabhat Teron Langne pu along le inbox along vangra, choi ador abangke nang-arju-iknon lapen neli sitame nangthandun-ikpo. Lapen ahon kecho pusitame, jacket abangke, khot throk ansi ke-en, nanglitum sitame nang-arjudun, khot ko-ansi nangpo, lapen khot ko-an ansi kecholo pu, lapen apak kethe ko-ansi kethe nangji ma pu. Choi, jacket abang pulote, ingro throksi ra nangji pu nangthanlo, chuhet ta lapen ko nangkarjudun abang dothulang, lasi neli puthot nangthandun, nangthan thuidetlo lasi, jacket abang aphan ranji pulote ingro throk an ra nangpo, lapen ahon kecho lake keran pen atok arang pen khot throk nangji, lapen apak kapathe nangji ke lake ingro isi ra echak so sechet nang ansi pu apak abang pathe nangpo he. Lapen labangke ahong thorlo ho, ahong thor labangke, ahon sitame asapso chochichet he, hala jacket an anke ahon en-elo labangke. Labangke, khot pho an sitame dordetji, nanglitum le thak sitame ma nanglitum thak sonson ne he, neli kethak ateng pulote, khot pho si en chotchot la ahong thor aphan abangke. Lapen keran nangji lake, keran nangji labangke ingro pho ta chok, ingro phli ra tengkup le ran sita chok. Nanglitum ingro pho an ran pulote la apre, la apre sitame hedi ho, apre sitame ding chetchet po. Nanglitum la ingro pho an ranlo pulote. Lapen, non labangke ahong thorlo tangte lang jo, la nonsi phalem bomlang, ta lapu abang phalem tangpo jo pu phalem ne pin lang, lapen pu aling abangke phalem tang along. Lapen nanglitum nangkarjudun thu, choi ahong thor abang, achethok angden ko-ansi pading nangji ma pu ahong thor abang de lake ho. Ahong thor abang pulote dak anghu la dak, ketho nangji lake ingro isi ta chok. Jongsi, kachingchoi abang atum jongsi, akop the-o pulote, abang thedung pulote, ingro isi so sechet an bi nangpo ladak ke ho. Non neli kebi ke ingro isi lo ya. Lake neli ke chithik vetpo. Roi relang den ta lake ho. Lake neli mena aphan kejorji aphan kali. Jo. Nangmesen ma ho? Nangmesen ma birthday? Nangmesen, nangmesen. Lake ahong thor abang lo. Lapen ladak, amar bong sitame homponlo. Amar bong kehom ta thekthe sitame kecharli ponlo ya. Lake ari longlo. Adhek atum ke dak kachethok long sitame amar bong hompon sitame neli abangke ladak laso achoi along abangke hompon pedan ha. Lapen arnisi lom, arnisi a-video hala, jacket a-video abang neli nangkepaklang along inut amen abang, keteng ni detlo sitame neliphan isi comment nangkarjudun. Pi apotsi inat ke lason hini, hini rip chot ma pu. Labangke anuttin aning kehang si kaprek ma titi. Neli abangke hini rip chot athe ke lasonlo. Anungnat pulote la neli kethak an ke, anungnat pulote lason amang pi hini si rip chotpo. Lapen athengno nat pulote lason kethom si rippo. Athe kachingchoi ahut sitame kepangthekji aphan si neli abangke la. Lapu athengno abangke kethom riplo, pu anung abangke hini rip chotlo. Lasi neli kethek ason an, lapen neli kachini ason an ke nanglitum aphan sitame than pachini nangthanlo. Lasi kethekthe kechokche ason along an ke nanglitum sitame nangpakeng dun thubom non. Lapen la neli video abang ke un-an ke nang share pidun thunon, lapen nanglangdun thunon. Kelang mi atum lang sitame nang subscribe dun thunon, la neli YouTube channel sitame ardi nangpidun thunon. Lapen kaprek kaprek sitame neli nangpaklang-ikbom nanglitum aphan sitame nanglangdun thuithui non, la kecheng pen kejut sitame hedi nanglangdun non de kadokave ta. Lapen laso achoi abang langmesen ma langmedak ma comment nangpi-un thunon de ho kadokave atum sitame. Lasi pini avideo abang ke la-ansi kangtonlo, kadokave atum sitame dome thakme de ho. Kardom.